Кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне епле уявлӑпӑр? Ҫакна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн кулленхи ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи Ҫӗнтерӳ кунне анлӑн ирттерме тӗллев лартнӑ. Кашни ветеран ӑна манманнине, пулӑшма хатӗр пулнине туйтӑр. Вӗсем патне хӳтлӗх пайӗнче ӗҫлекенсем, общество организацийӗсен пайташӗсем, ҫамрӑксемпе студентсем, волонтерсем ҫитсе саламлӗҫ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтересси те кун йӗркинчех тӑрать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ паттӑрсене те хисеп тӑвӗҫ, палӑкӗсене тирпей кӗртӗҫ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев 78 ҫултан иртнӗ пӗччен пурӑнакан ватӑсене ҫурта тӗпрен юсанӑшӑн тӳлекен укҫана субсиди парса тавӑрас шутлине пӗлтерчӗ. Ҫакна Раҫҫейри 20 субъект кӑна йышӑннӑ. Ку тӗллевпе бюджетра 33 миллион ытла пӑхса хӑварнӑ. Саккун проектне ыран Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче пӑхса тухӗҫ.